Apeng baru balik kini hen. Kuliah jauh-jauh di rantau orang. Nggak tak kena jomande di kampung. Apa yang mambe ang lamo tamat kuliah? Nggak taraga ang jomande. Maaf deh. Indah baa dona. Nanjale ang la di kampung kini. Barasian lah badanang kini lu. Sudah tuh makan basamu lagi. Mimpi malam tadi, mimpi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mak bak kecek mamak jo nya mak. Anak orang batu sangka nak pai ke Padang Panjang. Bakelok jalan ke sawah tengah, harinan lah sanjo rayo. Lah kata yo pulo dek kami si pangka, lah nyo titiang dek janang, lah nyo bawa ke tengah-tengah di hadapan kita nan bersama. Ba tunyo lay mak. Basuhlah tangan, suoklah nasi. Binjiklah samba nan kurang kami tukuak jo mak. Lah sampai mak. Allah mak. Hanya kajawe edek kami mak bak manabung kayu gadang. Mamak tabang di pangkai biar di ujung kami ikui. Weh sihen akan. Kok baik tu ya mak, jutnya saja itu boleh. Oh dia apa na baik akan ni. Oilah masa nasi rangka pau coba dak jo sambarandang kadang udah main bau oi adik capek lah pulang ampe puluh datang sunshine. Ba samba di mantau tu hen. Onde mak, tapi lin lah sopa kau mak. Undi. Sadu sambal Jogja tu manis sadu mak. Pakai kecap. Undi. Ayolah. Saya baliklah selero kampung nakan tu leh. Sudah tu caliklah adik sedang mengaji di Selau. Jadi mak, Cari 61 usah sana ragukan coretlah di situ. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim. Zalikal kitab. Sadaqallahul azim. Udah. Ustaz izin Ustaz. Udah di rantau ibu Ustaz. Iya nak. Ya terima kasih Ustaz. Sama nak. Sudah mengaji Nur. Alah udah. Kamu mana udah di rantau mah. Taraga ingat juga. Itulah Nur. Putar-putar orang sambil jalan pulang lah Nur. Baik. Ikolah kisah tentang bumi Minang, tanah yang diselimuti berbagai keajaiban. Tari Payung, salah satu ikon budaya Minangkabau, sebagai lambang kasih sayang dalam kekeluargaan. Sile Minangkabau adalah bagian dari Amar Ma'ruf Nahi Mungkar. Lahir sile mencari kawan, batin sile mencari Tuhan. Kambang sabatang bung si pandan, camiah kami menggurui. Kinilah tiba sisonyo badan, camiahlah kami menurui. Allah panek kami dek babanti, gabak tasandang di pamatang. Allah panek kami dek bananti, ba aku baru ka datang. Indak bana gue dek manggurui, pucuk pandan kan ngomong juga. Indak bana tu dek manggurui, nan kami ke datang juga. Randai, kesenian Minangkabau berupa teater rakyat. Kesenian randai telah berkembang sejak zaman nenek moyang orang Minangkabau. Ranah Minang, sebuah surga di bagian barat Pulau Sumatera. Pesona alamnya bersatu dengan kekayaan adat istiadat yang kental akan kebudayaan. Maka kita sebagai generasi muda harus tahu adat istiadat Minangkabau.